Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I pueblo di Kòrsou un felis atardi awe kuater di yüni djaweps den un orario adaptá manera nos a anunsiá dos ora pasá atrabes di nos páginanan sosial pero tambe nos social media Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp informando bosan ku awe debí na e Wega di beisbòl ku nos tin awe i transmishon live di Radio Mas 99.7 FM, e radio number un. Nos tin un orario adaptá di e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Danki un bia mas pa permití nos drenta den boso kas i djis despues di nos djis despues di nos spot di nos fundraising di 27 di augustus dos outo nobo ku bo por gana. Sí? Dime. Ja, nos tin tres aki nanan. Ok, ah, bo tin un kota double. Yes, esei ta Kòrsou.fm. Shonan, sí. Djis despues di e spot di nos dos autonan nobo pa 27 di, di augustus awor, nos ta kla prepará ku un programa spesialmente pa boso awe. Un mihó Kòrsou ta posibel. Den 2015 ya ta tin dos ganador. E próksimo ganadó di un outo 2016 por ta abo. Hala bin aden, pasobra augustus ta un SUV Haima S5 i o un Great Wall mini SUV M4. Tur dos outo di aña 2016. I no lubidá ku ta sinku florin so so pa chèns pa gana Dos auto kore yega na sede di MFK tempran, ranka bo lòt, paga bo sinku florin pa bo ta den wega. Dia 27 di augustus abo por ta e felis ganador di un SUV. No lubida ku ta MFK so por brinda bo e posibilidat di tin dos chèns di gana un auto. Hala bin aden! I asina ei mes, hala bin aden, shonnan. Pero promé ku nos a laga bo hala bin aden, nos a bin mas serka di bo. Bo sa ripar'é? Ayera i awe, MFK, e úniko organisashon, e úniko, mi ta bis'el, no pa broma ku bos altu, pero ta e úniko organisashon polítiko ku den aña 2015, selebrando su promé lustro, a disidí di innová lokual nos a hasi na aña 2014, pero e biaha ku ingredientenan kompletamente nobo speshalmente pa sirbi abo den e komunidat aki. Kuater siman pasá bai un yamada di e team di MFK puntrando bo ku si lo bo kier a ripití bo numbernan ku bo a kumpra nuebe di aprel. Nos a reservá konforme e fechanan ku bo a duna ku bo ta bin buska nan, anto bo ta bin paga nan pa bo ta den wega. E fecha ku e lòtnan aki ta sali for di e reservashon i bai mesa pa Kumpradónan ta liber pa kumpra asta e lòt ku abo a reservá ta 22 di yüni. Despues di 22 di yüni, tur esnan ku den prebenta a kumpra òf reservá nan lòt pero ku no a bin busk'el ainda, despues di 22 di yüni tur e lòtnan ta bai mesa i e proseso ku bosan ta kustumbrá kuné ku bo por yega na nos sedenan di MFK anto ranka bo lòt. N'e momento ei, esei ta kuminsá. Ayera ku awe i mañan pa último bia, den Korant Extra bo por a haña e numbernan ku a sobra despues di nos prebenta ku a tuma lugá kuater siman pasá. Dus, tur e numbernan reservá den shelf awor aki, pendiente pa bo bin buska nan, ku despues di bintidos di yüni ta bai mesa. Si bosan tur bin buska nan, niun no ta bai mesa, esei ke men ku tur esnan ku a reservá nan lòt, nan lòt, a bai serka nan doño i ba logra ripití bo number. Ayera den korant Extra i awe den korant Extra, esun ku a kumpra nan korant Extra, den dje ba haña un lòt. Un lòt di un number ku nos a entregá den oranan di atardi ayera na señor Stanley Ignacio, ku den oranan di mardugá su tim, i boso a por a weta e video, nos a upload e awe riba nos medionan sosial, bo por a weta e tim di Stanley hinkando e lòtnan aki den bo korant Extra. Awe, lokual nos tin ta ku e lòtnei a yega mas serka di bo. E number ei ku a yega, e koe ta bo suerte ku e korant ku bo a kumpra. Nos no sa presis ta kua number ta den kua korant, pasobra ta un proseso di lòtnan ku tin disponibel a bai den korant. Mañan e último buelta, mañan no tin un kantidat grandi den e korantnan èkstra pasobra entre ayera ku awe práktikamente nos a entregá e bunch grandi i esei a laga e lòtnan yega te serka bo. MFK mas serka di bo. Disfrutá di e servisio eksepshonal aki, e ta masha fásil. E number ei ku baña, abo por bira doño di dje. Kon? Dor di paga bo sinku florin, bo por bai banko, nos number di kuenta di MCB ta riba e lòt digital aki, bo tin ku menshoná bo fam, bo nòmber, e number di lòt ku bo tin bo dilanti ei, bo number di telefòn i na un dado momento obviamente paga bo sinku florin na MCB riba nos kuenta na Banco Maduro Curiels Bank. Despues di esei, bo ta yama 461 7766, bo ta hasi menshon na Rosetti òf Karin di esaki, anto di tres stap, bo ta den wega. As simple as that. MFK inovando tur dia di nobo. Shownan awe, kuater di yüni, un dia ante un dia grandi pa mi mañan. Anto m'a bisa bosan, no ta promé bia ku mi ta kompartí esaki, ku mi ta duik tur dia den e Palabra di Dios. Anto esaki ta atrabes di, obviamente, Beibel. Mi ta lesando awor aki Testament Nobo. Mi ta na Marcos. M'a kaba Mateo, awor aki mi ta na Marcos, kanando den lokual a akontesé hopi, pero hopi aña pasá. Pero tin un buki tambe ku m'a regalu na kabamentu di aña, kuminsamentu di e aña 2015, anto tin un blachi pa kada dia. Anto e dia djawe, straño, anto nos ta bisa semper den gruponan di amigu ora nos ta relatá bèk e historia di Dios, e historia di Hesus, Kon ora bo ta lesa e Palabra di Dios, e kos ta man'é fet e momento. E kos ta match e dia. E kos ta match akontesimentunan rondó di bo bida. Anto tende kiko awe e Palabra djawe ta. Página 155, pasobra awe nos ta na e di 155 dia di aña 2015. E título ta bisa El tiempo de Dios. Fuiste alguna vez víctima de una injusticia? Hay alguien que trata de destruirte y tú sientes que estás llegando al límite? Si es así, entenderás lo que David sentía cuando escribió este salmo. Se levantan testigos malvados, de lo que no sé me preguntan, me devuelven mal por bien, como lisonjeros, escarnecedores y trujanes, crujieron contra mí sus dientes. Se lamenta el salmista. Salmo 35, 11, 12, 16. ¿Qué harías tú en estas circunstancias? David escribió este salmo, conocido como uno de los cuatro salmos imprecatorios. Imprecar es desear el mal al enemigo. El Salmo 109 es el peor de todos ellos. Algunos comentaristas cuentan por lo menos 30 maldiciones en él. Den Salmo 109, komentaristanan di e Salmo ta bisa bo ku segun nan tin mas di 30 maldishon den e Salmo aki. Pero e ta sigui relatá. Creo que es muy humano querer ver al enemigo tragando su propio veneno. Ta hopi normal ku bo ke wak bo enemigu guli su propio veneno. Es humano, dijo, no cristiano. E ta bisa bo, ta humano ke e koi, pero esei no ta hasiele algu cristian si. Jesús vino a enseñarnos un camino mejor. Pero yo os digo, amad a vuestros enemigos y orad por los que os ultrajan y persiguen. Mateo 5, versíkulo 44. I San Pablo konfirmó, No os venguéis, no venga, no os venguéis vosotros mismos. Abo mes, no venga. Amados míos, sino dejad lugar a la ira de Dios, porque escrito está, mía es la venganza, yo pagaré, dice el Señor. Ke men Dios ta bisa, vengansa ta di dje. Romano 12, 19. Por este motivo escogí el versículo de hoy para su meditación. En él se encuentra retratada la actitud de Cristo ante las injusticias. El contexto en que David escribió este salmo se narra en el libro de Samuel de la siguiente manera. Y tomando Saúl 3000 hombres, fue en busca de David y de sus hombres, y cuando llegó a un redil de ovejas en el camino, donde había una cueva, entró Saúl en ella para dormir. Y David y sus hombres estaban sentados en los rincones de la cueva. Aquel era el momento. Saúl estaba en las manos de David. Inclusive sus, sus soldados le dijeron, He aquí el día de que te dijo Jehová, he aquí que entrego a tu enemigo en tu mano, y harás con él como te pareciera. Si David hubiese tomado la justicia en sus manos, tal vez en ese momento hubiera sentido un gusto de venganza, pero después habría sentido el amargo sabor de la culpa. David prefirió esperar. Dios le había prometido el reino y él se lo daría a su debido tiempo. Aquel que deja que la justicia en las manos del Señor nunca fracasa. Por eso, ante los peores, ante las peores injusticias que tú estés sufriendo, permite que Dios intervenga en tu favor. Porque podrás decir, entonces mi alma se alegrará en Jehová, se regocijará en su salvación. Shonnan, awe ante dia di mañan. Kaso Babel, Babel, den korte. E ira di vengansa, e gana, e set. Awe, pa straño, i mi sa kaba ku no ta straño, ta e manera kon poder di Dios ta manifestá su mes dilanti nos. E título djawe ta bisa, Chris, El tiempo de Dios. E lucha ku David ta tin kontra Goliat. E lucha. Arma, poder, poder finansiero, un forsa segun nos ilimitá pa bringa David. Pero manera ta bisa. Por eso, ante las peores injusticias que tú estás sufriendo, permite que Dios intervenga en tu favor. Entonces mi alma se alegrará en Jehová, se regocijará en su salvación. El tiempo de Dios. Un mensahe ku ta fit lokual ami i Cezely i tur nos miembronan di nos famia, tur nos amigunan, simpatisantenan. Mañan ta un dia ku nos ta entregá tur kos den man di Señor. Ta un dia ferfelu, pero di otro un banda tambe grandi, pasobra mañan ta e dia ku bosan lo tende bèrdatnan. Ora Pepi Sulbaran kuminsá papia mañan den sala di korte, p'e wes di promé instansia tende, lokual nos lo tin ku presentá e lista di testigunan di nos banda i tambe un inleiding rondó di kon kosnan a akontesé for di 2010. Enter e koki a kuminsá for di dies di òktober 2010, òf mi ta durf di bisa promé ku dies di òktober 2010. Pasobra tabata tin hende den e pais aki ku tabata hura ku Gabinete Schotte nunka no lo a sinta. Te ku nuebe di òktober 2010 tabata tin ministernan sintá den Fòrti den e gobièrnu antiano ku tabata tin supuestamente e informashon ku algu lo akontesé ku lo zòrg ku e gobièrnu no por si. Shonnan, el tiempo de Dios. Min ta wak mañan, e di 156 dia, ora e dia di mañan habri, mi ta lesa e página di mañan. Pero e página djawe ta manda e mensahe duidelijk den nos direkshon. Anto ora mi kaba programa kinanan, mi a bisa Gibi, mi a bisa Chris tambe, pero el a yega lat tòg, awe mi tin orashon na kas. Grupo di orashon, nos ta drenta den orashon shetor ante tur e kosnan ku a bin ta akontesé rondó di nos. Pero importante ta ku ya kaba mi mente, mi alma, mi kurason ta trankil. E mensahe djawe ta bisa tur kos. Pa mas ku mi tin e set di bengansa, mi ta laga Dios atendé ku nan. Un pa un. Un pa un. Tur ta sa nan propio bèrdat. E úniko ku nos, e úniko kos ku nos tin ku hasi ta skucha, mira i tende. Pasó kada ken su maskarada lo kai. I mañan, no duda ku den e sala di korte 21 trapinan bai ariba, den e sala di korte mañan nuebor, ora señor Eldon Pepi Sulvaran, nos abogado, huntu ku su ekipo, ora e kuminsá papia, un pa un nos tur lo tende kon e kosnan ta bai den nos komunidat chikitu ku yama Kòrsou. M'a sinti na mi kurason awe pa mi share e parti aki ku tabata tur mensahe. M'a bisa bosan tur dia tin un página, pero esun djawe m'a les'é pa bosan pasobra e ta fet e momento. Pero pa bo sa tambe ku Gerrit ta trankil, ku Cezely ta trankil, ku Sofia ta stimá, paso su tata i su mama ta trankil. Nos kurason ta yená ku alegria. Nos kurason ta yená ku e lus blanku. Brandon ta trankil. Priscilla ta trankil. Mi otro yunan. Mi tata. Ku a kabi yega ora atei. For djafó. E ta trankil. Mi ruman muhénan Silvia, Geraldine, nan ta trankil. Tur mi sobrá famianan ta trankil. Pasobra Gerrit i Cezely ta trankil. I mi ke pa abo Ku bo t'ei ku nos den malu i den bon? Abo tambe keda trankil. Pasobra no tin malu ku ta dura shen añ. I mi kier sa nos ta na final di e siglo. Final di e shen añ ei. Nos lo desbaratá ku e forsa positivo kada un di e aktitutnan malisio ku nos tin ta biba awe den nos komunidat. Esun ku por, mi ta invitá bo. Si bo ke t'ei presente, ta liber, pasobra e sala ta habrí pa públiko. Ora e RSTnan kuminsá drenta, pasobra nan tin kustumber di nan ke yena mitar di e sala, nan tur ta baha bin, nos lo wak nan den nan kara. Trankil, sin ningun renkor. So tur historia inventá ta yega na su fin. Jammer ta ku ta hopi miyones di florin a wòrdu gastá pa persiguí mi. Ku nos por a traha basta un par di kas pa bosnan. Esei ta e úniko lamento ku mi tin. Of e señora ku ta buskando ròlstul ei siman pasá. Un por a keda kla. Suku. Problema ku sirkulashon di sanger. E tin su seguro médiko, pero e por keda kla. Ha? Komersiantenan den Colon. Ha? Ku tin ku claim awor aki Minister Ben Whiteman. E tin sèn pa kumpra tur kos. Kumpra terenonan ke ta tin no di kumpra riba tereno di Amstel. Derumbá edifisio, sloopwerk, paga debe di fundashonnan ku no tin di aber ku gobièrnu. De paso, miyones di florin pa persiguí un ku e úniko kos ku e kier a hasi ta duna bo lokual bo meresé. Goberná pa bo sinti ku bo ta biba den bo pais. That's it. Nan tin años ta investigando. Te ainda nan no por weta ta kua for di unda i unda m'a kue e sèn di bo ku ta di belasting pas'é pa mi propio kuenta. Ba tende ku m'a kue sèn di abo, di pueblo? Un persekushon polítiko. Shownan mañan, sinku di yüni 2015, kaso Babel. Un di e kasonan ku den historia lo bo siña ta kuantu miyones di florin nan a gasta di abo pa persiguí Gerrit Francisco Schotten. Ta e promé kos ku lo mi buska pa nan duna kuenta i rason. Hm? So e manda un karta pa minister di hustisia. E duna kuenta i rason ta kuantu miyones di florin. Anto, mind you no, ku Hulanda ta blo manda miyones di euro pa finansiá proyektonan di Ministerio Públiko. Ma kere nan no ta ta kier a manda sèn mas, nan tabata kier a lòs for di e yugo ku kada bes segun nan, nan ta tin ku manda sèn pa Kòrsou. Di ripiente awor, selektif sierto proyektonan nan ke finansiá. Straño, no? Bo tin ku puntra bo mes. Pero mañan, despues ku Pepi Sulvaran kaba, lo bo komprondé dikon Hulanda ta manda sèn pa proyektonan di Ministerio Públiko i sierto òndersuknan tin fondo ilimitá pa nan por hasi supuestamente nan trabou. Shownan awe, un dia kaminda atrobe en bes di ku nos tin trankilidat, ata nos atrobe ku mal fama den medionan di prensa regional. Hm? Abusu di poder. Abusu polisial. MFK ta e promotor polis bon ekipá. Nos ke pa polisnan ta bon ekipá, pero nos no ke pa polisnan maltratá si niun hende, niun suidadano den e pais aki, ni e bishitante ni e habitante. Nos no ke. Derecho humano tin ku wòrdu respetá. Ta pa di tantísimo bia den reunionnan di IPCO, e reunionnan parlamentario ku kada bes ta tuma lugá, un bia na Hulanda, un bia den un di e eks islanan di Antillas Hulandes, Mensenrechten. Kuenti ku nos a wòrdu skrutiná i nos ta kumpli kabalmente ku normanan mundial. No ta bèrdat? Mira kiko a pasa awe. Skucha! E mal fama ku nos tin awe despues di un abusu polisial i kaminda, mind you, Minister Navarro ta deklará den prensa ku nan ta bezig ta onderzoek. Anto nos tin informashon ku minister su ekipo di hustisia tin dias ta trata ta negoshá ku e víktima p'e keda ketu versus un negoshashon ku nan tabata tin p'e, mi no sa kiko, por ta legalisá su papelnan kon tal k'e keda ketu anto e no denunsiá e abusu di poder ku a tuma lugá. Skucha. Angélica María Flores es una colombiana que desde hace nueve años reside en Curazao, pero el fin de semana pasado fue brutalmente golpeada por la policía de la isla. Según sus familiares en Colombia, todo lo sucedido es un abuso de autoridad. Mi cuñada salía de trabajar y en el momento llegó a donde unos amigos que estaban departiendo, tenía mucha bulla pues al lugar donde ella llegó. En ese momento llegaron las, las autoridades, la policía, y ella como es inmigrante, pero ella no tiene, es ilegal en el momento, entonces ella se asustó mucho y arrancó a correr hacia el apartamento donde ella vive. Un policía bruscamente entró al apartamento, ella la cogieron los policías y la golpearon, le, le desfiguraron todo el rostro y la tienen retenida en una cárcel, no, no ha tenido asistencia médica, no hay ningún reporte acerca de, de, de lo sucedido. Según el reporte de la policía de Willemstad, capital de Curazao, los golpes que tiene la mujer son debido a las caídas por la resistencia que puso la colombiana a su arresto. A propósito de estos hechos, pudimos hablar con Angélica María, quien desmintió esa versión. Y yo le mostré la mano izquierda, yo le dije al policía, yo le dije, si yo me fuera caído o yo fuera forcejeado, como el policía dijo, yo fuera puesto mis dos manos adelante y no me dejó golpear la cara como me la golpeé, pero él me tenía la mano izquierda atrás cogida cuando él me tiró al piso. Y ni modo de decir que yo forcejeé ni nada, ni fui grosera con él, simplemente me cogió, le dije que no me esposara y fue donde me cogió la mano izquierda y él mismo me tiró al piso. Por su parte, la hermana de Angélica pide que se haga justicia. Asegura que este caso es uno de los tantos en el mundo de violencia contra la mujer. No, pues que estamos muy preocupados por el abuso de la autoridad policial, como la volvieron a ella, porque ella es una persona trabajadora, es la única que sostiene la familia, mi papá tiene una enfermedad terminal y ella es la única que apoya a mi mamá y estamos muy preocupados porque eso es violencia contra la mujer, ya queremos que se haga justicia. Shownan, Tur dia di nobo na Union Europeo fronteranan kolapsá ku imigrantenan ku ke drenta Union Europeo. Shownan, Diskushon grandi na Hulanda entre VVD ku PvdA ku ta gobernando awor aki na Hulanda over di esnan ku ta bezig ta imigrá for di nan pais biniendo direkshon di paisnan den Union Europeo. Bo sa tende ku nan ta kohe hendenan ku sla Paso nan ta imigrá for di nan pais bai otro teritorio? No. Ta masha atencion tin recientemente. Awe, Merkel, cans. Bon, e e esun cu ta dirigi Alemania, señora Merkel, papiando over di e topico di imigrantenan, hunto cu Prome Minister di Union Britanico. Temanan kaminda niun pais no ta permití nan hasi abuso di poder. Te pa bo bisa ku no, e persona ta su so ku su so el a kai. Shona, bo wak nan, bo wak e señora su kara? Chris, bo wak e señora su kara? Polis ta deklará ku no, e señora hasi su mes daño. E mes ku su so, su so ku su so a hasi su mes esaki. Shonnan, nos a saka un karta den oranan di meinta pa minister ku seis pregunta. Seis pregunta. Masha simpel. Frakshon di MFK a tuma nota di e imágennan ya difundí den medionan di notisia kolombiano. Anto e lokual Maccabi Play aworati ta lokual a pasa na notisieronan kolombiano. I tambe nos a komprondé ku famia i amigunan a hasi denunsia formal aki na Kòrsou riba abuso di poder i aktuashon eróneo di un entrada den un entrada hudisial. Relashoná ku e puntonan ariba menshoná, nos di frakshon di MFK tin e siguiente preguntanan na señor Minister. Unu. Ta bèrdat ku abuso polisial a tuma lugá den un entrada den kuadro di personanan indokumentá? Dos. Ta bèrdat ku tabata negoshando ku e persona víktima di e posibel abuso polisial un akuerdo pa asina e keda sin denunsiá lokual nos por weta riba medionan nashonal kolombiano? Tres. Ta normal e maneho aki ora ta hasi kòntròl na personanan indokumentá den nos pais? Ta normal? Ku ta ke brutalidat aki ta atendé ku esnan indokumentá? Kuater. Ta bèrdat ku e personal di polis a deklará ku e persona a kai i a hasi su mes daño na su kara? Ke men, tur e slanan ku nos a weta den jefrou aki su kara, no? Nos ta puntra e minister, ta bèrdat ku e polis a deklará ku ta e mes a hasi esei na su mes? Sinku, Den pasado señor minister a yega di deklará ku outoridatnan polisial tin bo bendishon, kòrda bon kiko Navarro di, tin bo bendishon pa asta, boso no ta kòrda kò aki? Shoot to kill. Chris, bo ta kòrda e pidi? Ku minister Navarro a bisa ku polisnan tin pèrmit di dje shoot to kill, e koe sali front page den korantnan. Awor, dor ku awe nos tin esaki, nos ta puntr'el, Esaki, e abusu di poder aki, esaki tambe nos tin ku komprondé komo parti di e maneho nobo di señor minister i e gobièrnu aktual? I seis, aña pasá i e aña aki riba agenda di parlamentonan den e Reino aki a diskutí over di mensenrechten. E pregunta awor ta, Asina ta duna kontenido na esaki? En todo kaso, nos di frakshon di MFK ke manda un señal di desaprobashon ku e maneho aki i e último akontesimentonan unda ta trapando derechonan humano di bishitantenan i habitantenan na Kòrsou. Pasobra shonnan tin informashon ku ta asina ki ta trata ku nos habitantenan tambe. Shona awo, ta kiko nos ke bira? Nos ke haña nos ku un situashon mesun kos ku Freddie Gray ayanan na Baltimore? Boso no ta kòrda? Brutalidat polisial ku den e dianan aki ta tema internashonal ayanan na Merka, kohiendo plataforma internashonal, kaminda polisnan ta maltratá hende bou di sirkunstanshanan hopi ferfelu. Freddie Gray a pèrdè su bida. Seis polis arestá den e situashon ku a sosodé ku Freddie Gray. Freddie Gray a pèrdè su bida. El a pèrdè su bida. Ken ta repará esei? Seis polis arestá. Nos ke tin e mesun situashon di Tamir Rice ayanan na Cleveland ku tambe a pèrdè su bida, un mucha hòmber di apénas diesdos aña. Ku a pèrdè su bida pa abusu polisial. Òf, resientemente ku na Chicago un komishon speshal a aprobá un daño finansiero di 5.5 miyon dòler pa repará un Komandante di kuerpo polisial na Chicago ku a laga bati un grupo di hende na añanan setenta ochenta ku awe den aña 2015 resientemente un komishon na Chicago a duna nan un claim di 5.5 miyon dòler pa lokual a akontesé na añanan setenta i ochenta bou di e maneho di e notorio Police Commander John Birch. Ta kiko nos ta buskando? Mensenrechten? Aña pasá 2014 riba agenda di IPCO. 2013 tambe mensenrechten. Unda mensenrechtennan ta, shonnan? Tantu suseso tin un tras di otro di abusonan di poder ku ta tumando lugá ku hendenan ku ta bisti uniform. Ku bo ta ferwagt ku juist nan ta respetá regla den e mihó forma. Pa asina laga esun ku no ta traha kuné tur dia komprondé kon e regla ta hinká den otro. Pero no ku ta abusá di su poder pa splika esun kon e kos ta hinká den otro. Anto shonnan, e kòke yega te na outoridatnan di gobièrnu kolombiano. Sí. Kansilleria kolombiano ta na altura kaba. Ministra Holguin ta na altura. Ex vice presidente di Colombia, señor Angelino Garzón, ta na altura. Pa colmo el haci un yamada aworati na Defensor di Pueblo ayanan na Cali, caminda e famianan a entrega un denuncia formal na Defensoria di Pueblo na e ciudad di Cali, e di tres ciudad mas grandi Colombiano. Pasobra akinan, indocumentá of documentá, E famianan ta na Colombia. Tende nan a tende di e suseso. Muchu kos nan no por hasi. Un laga e persona haña trato médiko. Shownan ta asina ki nos a pèrdè un minister ku despues a bin sali den su veredikto di e kaso ku nan tabata kulp'el di dje, e notorio kaso Campo Alegre. A sali na kla ku defunto Ben Komprú tabata un hòmber inosente. El a muri den prizòn. Un minister di hustisia. E tempu ei apuntá dor di Frente Obrero Liberashon 30 di Mei. Abusunan di poder. Awe ta mi. Mañan ta abo. Ta asina ki nos pais ta papia di ku nos tin demokrasia, nos tin leinan hulandes, nos tin, no shonnan, niun di e e palabranan bunita ei no ta hasi Kòrsou mihó. Anto nos por tin lei di Kòrsou mes, pa stòp di menshoná ku ta lei di Hulanda nos tin, pasobra na final di dia ta nos parlamento ta aprobá lei. E punto ta, no, respetá bo próhimo. Respetá e ser humano. Respetá e hende muhé. Respetá bo ruman. En general, respetá bo próhimo. Hasi uso di bo reglanan, pero di e forma korekto. Ta buta mi kòrda lokual nos a bisa djamarse ei. Un ámtenar di imigrashon ku a punta a puntra un invershonista ku ta invertiendo den kuater restorant simultaneamente ku ta bai habri na Kòrsou. Tres den Sambil, un den Punda. Shonnan, bisa mi ken ta abriendo kuater restorant awor aki na Kòrsou. Bisa mi ken. Ami por bisa bo ken. E manera aki ta e úniko, anto e no ta djaki. El a bin invertí su sèn akinanan. Dikon? Pasobra e ke krea oportunidat. E ke buta un pia den un otro pais pasobra na su propio pais e situashon ta un tiki ferfelu. Anto el a imigrá poko poko su invershonnan finansiero pa Kòrsou. E mes ta biba, e ta biba afó ainda, pero su invershonnan ta tumando lugá. Mas i mas e ta invertí, mas i mas e tin bondage ku nos pais. Un ámtenar di imigrashon a puntr'el e flèt den su kara, Si bo tin asina tantu sèn, no? Pakiko bo no ta invertí den bo propio pais? Asina ei. Ke men ku otro palabra, Broeder, eigenlijk bo no ta wèlkòm. Mi sa ken a bisa bo bini, pero eigenlijk ami ku ta sintá n'e porta di entrada di di mi pais, eigenlijk mi ta bisa bo, bo no ta wèlkòm. Mi ta duna bo un unifòrm. Tin regla. Awor si bo no sa kon manehá outoridat, no? No traha n'e tipo di trabou nei. Buska un trabou ku bo ta sinta den kamber patras, kaminda bo no ta wak hende. Ku ta papel bo ta atendé kuné por ta ku monitor. Klaru tòg? Awor bo ta sintá na Bali? Jeff, na porta di entrada di Kòrsou. Pueblo, na porta di entrada di nos pais. Anto tende ki bo ta bisa meneer? Paki bon keda bo mes pais inverti bo plaka ei nan? Increibel shownan. Increibel, pero ta esaki ta e Kòrsou anno 2015. Djai e bandanan. Un inversionista pa mas di 20 aña biba aki nanan. Un europeo hulandes. Doño di un par di botica. El a manda un karta for di diestres di oktober 2014. Si no ta pasobra nos a habri nos boka djaluna ei, ayera le no la hay un karta di kontesta. Super Minister Ben Whiteman. E minister ku a bin pa salba salubridat públiko den su totalidat. E hòmber ku Kòrsou tabata warda riba dje pa kuido médiko bira e kos ku nunka nos no a ferwagt ni por a kere ku nos lo haña komo kuido médiko den nos pais. Dòkter Ben Whiteman. Ke el a manda bisa e meneer? Bo asuntu ku bo invershon ku bo a hasi den e sentro komersial Sambil. Ami no ta na bo pèrmit pa bo abri botika pasobra mi no ta konsiderá ku tin un tin un ekonomische toegevoegde waarde di habri un botika den Sambil. Asina ei. Asina ei shonnan. Minister Ben Whiteman ta kere ku no tin un ekonomische toegevoegde waarde pa habri un botika den Sambil. Wow. Tremendo minister shonnan. Ami no sa ken a bin kuné. Bon, mi sa ken a bin kuné. Mi no sa di unda nan a busk'é. Pero e ta tei semper. E ta hefe di GGD. E tabata na kabes di inspeksie. El a traha mil, mil aña eiden. Semper e ta tei. Nunka e no a nifiká nèt nèt nada. Awe nan hasié minister. Awor aki ta visibel ku e no ta nifiká nèt nèt nada pa e pais aki. Pero ta p'esei nos tin ku zòrg ku nos demokrasia no ta hisa buta ken ku ta pa goberná nos pais. Bo eskoho no tin mag di wòrdu butá un banda. Awe bo ta paga e preis pa e solo echo ku bo desishon por wòrdu butá un banda. I esaki ta e konsekuenshanan. Maltrato, derecho humano ta wòrdu trapá tur dia. Mi ta naba un uniform, tin regla, mi ta aprobá lei, mi ta adaptá lei, mi ta zòrg pa bo haña outo di polis ekipá, mi ta zòrg pa, bon ya, no asina aki. E kameranan digital 180 ku a kosta 6.2 miyon florin. Pero polis mester ta bon ekipá, armanan ku ta traha. An, bai train tambe. Paso tantu bal bo tin arma nobo, anto den lastu dies añanan nunka bo bai shooting range bai tira. Ata bo tin ku a usa bo arma reglamentario, bo ta out of service. Bo tiru ta dal windshield aya banda en bes di tira e persona den su pia ku a kaba di atraká ku forsa brutu un banko. Out of practice. Polisnan na Kòrsou no ta bai shooting range bai train. No tin presupuesto pa train polisnan na Kòrsou. Duaneronan ta bai train pasobra tin un rooster pa train ku nan arma reglamentario. Pero un duana no ta kuantu bia tin ku usa su arma versus un polis. Pero pa bosan komprondé pueblo, ta kon scheef e balans di e maneho aktual di e goberashon aki ta kanando. Tin sèn pa dispidí 180 kamera pa 6.2 mion, pero dja e bandanan un tin sèn pa kumpra bala pa polisnan por bai train ku frekuensha pa ora nan tin ku usa e arma reglamentario nan mata yu di hende inosente en bes di esun ku na e momento ei nan tin ku usa nan arma reglamentario riba dje. T'esei ta Kòrsou awe. Pero komprondé un kos no, si asta e kosnan mas simpel tin un desòrden rodó di dje, anto di komprondé dikon awe un habitante òf un bishitante ta sufri bou di sirkunstanshanan kaminda ta praktiká reglanan, lei, den e pais aki kompletamente robes. Anto awe nos ta, manera nan ta bisa na spañó, hazme reír den region pa un maltrato policial caminda awo ta resulta cu den noticia Colombiano ta sali na cla cu e polis a declara cu e persona a haci su mes daño. Shona wak e cara. Wak e cara di e juffrouw. Wak su before e persona su potret con e tabata ziet eruit normal anto wak con el a keda despues di aresto. Anto bisa mi awor ken hende cana trompe ke men e polis di el a trompeca e mes a dal su cara lo ta riba e vloer. Anto el a haña blauwe pleknan. Ke men, e hende ke ta zwaai e kara links rechts, pero el a haña blauwe plek na links, blauwe plek ariba, blauwe plek riba su voorhoofd, blauwe plek na su banda rechts, na su kachete. Ke men, ah, ta kon e koe a bai anto? El a kai anto e mei a keda raspa su kabes kontra e vloer ei bounan. Ta asina e koe a bai? Belachelijk. Anto e bes di nan duna e kuido médiko, nan a privé di dòkter. E hendenan ki mester hasi uso, no, inkreibel. Pero ta asina ki ta sosodé tambe akinan tur dia rondó di nos propio habitantenan. Unda bo ta reklamá? Unda bo ta reklamá? Den talk shows? Na radio? Unda bo ta bai reklamá? E minister a wòrdu preguntá na radio poko dia over di e geval aki, e di onderzoek ta bezig. E onderzoek ta bezig. Shonnan gaña. Nan tabata bezig ta purba silensiá e jefrou pa e no denunsiá e polisnan. Nan tabata negoshando kuné. Aparentemente nan kier a ofresé nan por ta nan ta legalisá su papelnan versus su silensio. Nan por sa pa evitá henter e bochincha rondó di e kos. Wow. Relashonnan ku Colombia. Relashonnan importante. Sí. Ta un di e paisnan ku tin rekurso di gas. Den e kuadro di nos renovashon di nos refineria, Colombia ta un di e partnernan stratégiko pa hasi negoshi kuné pa nos por haña gas natural, pa en bes di ku bou ta drei riba asfalt sushi komo fuel, En bes di ku refineria ta drei ku fuelnan ku ta hasi mashopi uitstoot, en bes di ku Aqualectra ta sigui usa diesel pa produsí koriente i awa, nos ta bai over na usa gas natural. Tres pais stratégikamente ta importante den nos region pa nos, Trinidad i Tobago, Colombia i Venezuela. Venezuela tambe tin reservanan di gas grandi. Trinidad y Tobago tambe y Colombia tambe. Y Colombia tur dia di nobo subiendo den e ranking di importancia mundial pa cu nan explotacion no solamente di gas pero tambe di petroleo. Ki nos ta busca asina aki? Trouble pa nos curpa, shonnan. Ora bo ta busca pa tapa berdadnan cu a sosode, trouble, trouble geopolitico nos ta buscando pa nos curpa. Che den aki manifestacionnan grandi tabata tin na Merca shonnan, caminda polisnan ta abusa di nan poder. Ha? Na Baltimore, manera mi a bisa bo rato, Freddie Gray, Tamir Rice na Cleveland, tambe un mucha di diesdos aña cu a perde su bida pa motibu di abuso policial. Hm? Of e grupo di hombernan cu na añanan setenta, ochenta na Chicago a wordo maltrata bou di e comandante John Birch. Police Commander John Birch, 5.5 miyon dòler, despues di kasi 30 aña, un komishon a duna nan derecho di kobra pa trata, pa trata na remedia. So sèn no ta remedia bo tende, sèn no ta remedia. Ora nan ta laga bo, nan ta, nan ta manka bo, anto bo ta kana pa rest di bo bida, bo tin problema pa bo kana, òf bo tin problema ku bo lomba, ku bo no por traha, produsí Pa bo propio famia, bo ta sa cuantor tin, anto pa motibu di abuso di poder. Hombernan bisti cu uniform, muhernan bisti cu uniform pero no sa con trata cu uniform. Nan no sa con handle cu autoridad. Ta p'esey no ta tur hende por maneha poder. No ta tur hende. A ta pa duna e homber cu ocho shen voto poder, e ta biaha rond mundu. Ta rond mundu. Shonnan, laga mi ta duidelijk riba e asuntu y como ex prome minister lo siguiente. Den mi caso, nunca, pero nunca, separa for di mi ex casá, esun cu mi ta combiba cune mas cu cinco aña caba, no a biaha riba custia di pueblo pa ningun evento oficial caminda mi a bay traha como prome minister. Laat staan mi pagele daggeldvergoeding, shonnan. Ami ta eens cu un prome minister nun acto oficial ta biaha cu su señora esposa. Eens. Eens tambe cu por ta e ticket ta wordo paga door di estado. Mi ta bay mas leu. Casa di presidentenan y prome minister den otro paisnan. Tin eigen begroting. Eigen begroting. Pasobra esun ku kere ku it's a one man show, no ta bèrdat. Pero otro ta ku mi ta dunele un daggeldvergoeding pa tur e dianan ku e ta afó huntu ku mi. Esei si no. Sorry. Shownan, daggeldvergoeding? Dikon? El a bai traha na nòmber di pais afó huntu ku e prome minister? Absolutamente ku no. Si e ta den kamber di hotel ku su kasá, ku su partner, en tin ku haña sèn pa paga hotel, pakiko mi ta bai duna e daggeldvergoeding? Shownan, e lokual ku a sosodé, laga nos ta duidelijk, MFK no ta para tras di dje. Ku bo ta paga ter kosten pa e señora di e prome minister ta kompletamente for di òrdu. Ami ta di akuerdo ku e lo por biaha ku e ticket, pagá dor di estado. Pero mas leu ku esei, no sorry, robes. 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 Den mi kaso, ni ticket ni daggeldvergoeding. Nunka. Cezely van der Dijs? Absolutamente ku no. Anto pa esnan ku ta buska semper, si, bai buska, bai puntra. Mal notisia pa bosan. Ta e promé kos ku nan a drenta pa buska. Trouwens, mi ta bai mas leu. Jardim tabata sintá komo sekretario general di Finansas ta warda file tur e kona aki. Sí, tur e kona ei ta pasa via di nan. Ke men, si algu asina lo sosodé den gabinete Schotten, masha dia el a lèk den korant. Pasobra ta esei Jardim tabata hasi den Ministerio di Finansas semper. Lèk dokumentonan di su minister di Finansas, señor George Hemaludin. Sí, m'a yega e bis'el den su kara. Abo ta sekretario general, bo ta responsabel pa dokumentashonnan ku tin den e aparato. El a rabia. Dikon? Klaru no. E tabata sa ku te tabata lèk nan. Ta un korant so tabata saka nan. E korant di meinta hulandes. Straño, no? Ke men e ta lèk tur kaminda, e ta lèk un kaminda so. E koi ta selektief lèkken. Ma ya, shownan, tin ora por lèk anto tin ora no por lèk. En todo kaso, ami ta un parlamentario, ora mi haña e dokumento, mi ta lèk, mi ta informá bo. E ko ku e parlamentario di Partido Pais a bisa poko di ku ta un bèrgwensa ku Gerrit Schotte ta lèk dokumentonan sekreto di Ministerio Públiko. Na mi splika boso un kos, di di Konseho di Minister, na mi splika boso un kos duidelijk. Kaminda plaka di pueblo a paga erróneamente pa seis pa 180 kámara 6,2 mion florin, nos no ta papia di lèkmentu. Ta e dokumentonan ku bo tin derechi di lesa, nos ta duna bo pa bo lesa. That's it. Tur e otro verhaalnan ku boso ta tende di e parlamentarionan ku ke papia awor, no, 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 no papia over di e feit ku e dokumentonan ta riba kaya. Ban papia awor di e issue. Kon bin 180 kamera a wòrdu kumprá for di un kompania chines pa 6,2 mion florin, anto no a tene un destaho públiko. Ta esei ta e kos importante. Ta esei ta e kos importante pa papia di dje. No kon bin e dokumentonan ta ei. Pero shownan 19 di juni awor por fin reunion publico a wordo yama. Tin reunion publico dia 19 di juni. Nan a bute net un djabierne pa e historia muri den weekend. Wel nos tin mal noticia pa nan. Nos ta debatí, interpelá Minister Navarro den Staten dia 19 di yüni, nos ta hasiel djasabra, nos ta hasiel djadumingu, anto nos ta bolbe kuminsá djaluna. Djaluna nos ta bolbe kuminsá riba e tema di kámaranan digital. Nos no ta laga e tema muri. Shownan insólito, pero bèrdat. Mas di shen dia wardando riba un reunion públiko pa tuma lugá. Djabièrnè 19 di yüni ta bai tin e reunion públiko di Kámaranan Digital. Shownan, bin den sala di Parlamento bin skucha kiko Nelson Navarro, Minister di Hustisia pa Partido Pais, tin di konta over di e kámaranan digital ku el a bai spesífikamente China bai kumpra. Shownan, minütnan ta bai laga nos. Nos ta yegando na final di nos programa djawe Un Mihó Kòrsou. Ta posibel e abuso di poder ku awe a kue notisia regional i ku ta butando nos den un lus negativo pa motibu ku nos derechonan humano. ta por el suelo, nan no ta wòrdu respetá, abusu di poder ta wòrdu apliká i de paso ke ta pele. Shonnan, MFK den kuadro di su selebrashon, su promé lustro sinku aña, otro siman djabièrnè nos lo ta den World Trade Center. No ta un fiesta di bende karchi, no, ta un fiesta di fundraising kaminda nos ta bende nos karchinan ku kompanianan. Ta kanando, ta kanando bon, zetá. I otro siman djabièrnè nos ta bai tin un intervenshon interesante di señor ingeniero Ramfis Kolfen. Gobernashon komo parti di nos sistema di inmunidat, nos immune system. Kon bo ta zòrg pa un grip danki nos nos immune system no bira un pulmonia? I esaki tur ta bai akontesé ayanan den World Trade Center djabièrnè awor ke men tur esnan ku bosan bas a kumpra mesa, karchinan pa evento aki, kompanianan, komersiantenan ku a duna nos nos sosten, nos ta yamando bosan asina aki un danki pa bosan koperashon, pa e apoyo finansiero duná pa nos por hasi di anochi aki un anochi fruktífero finansieramente pa nos organisashon Movementu Futuro Kòrsou. I nos ta dispidí. Chris, nos ta abri espasio pa beisbòl un djis aki. Ken ken kontra ken, Chris? Jesus, Wildcats Santa Maria. Gibi ta kiko? Anto Kenneth? Santa Maria. Aki ta Battle of the Giants. Ha? Shownan, gosa dje beisbòl djawe nochi. Nos ta dispidí for dje akinanan i danki un bia mas pa permití nos drenta den boso kas. I manera e mensahe awe tabata ta, El tiempo de Dios. Bo tin set di vengansa, shownan laga e koi den man di Dios, e ta kumpli ku su trabou. Shownan, nos ta dispidí atrabes di e spot ku nos tin ku lo tuma lugá i akontesé djabièrnè awor 12 di yüni ayanan den salanan di World Trade Center kaminda nos lo ta senario pa e evento di MFK su fundraising gala dinner. Ahí nos buska e spot akinanan. I no lubidá esunnan ku tin nan lòtnan reservá pa e outonan di 27 di ougùstùs, e Haima S5 i tambe e Great Wall M4. Shownan bin buska boso lòt, pasobra despues di 22 di yüni tur lòt ta bai in ieder geval mesa. Nos ta abri mesa pa tur hende por kumpra e lòtnan ku nan ta deseá. Anto ku un dado momento nos tin e e bo tin e oportunidat pa bo por kumpra bo bo lòt, lokual a sobra en todo kaso, pa e gana un di e dos outonan nobo nobo aki di e agensia di outo Star Motors NV ku ta ta bende marka Haima pero tambe marka Great Wall ku un dado momento ta e dos markanan ku nos tin dia 27 di augustus awor komo nos dos outonan nobo nobo di aña 2016 ku abo por gana i asina bira e felis ganador di un di e dos outonan nobo nobo aki. Pero nos ta dispidí ku e spot di fundraising gala dinner 12 di yüni awor. Shona Wosi, felis anochi, danki un bia mas pa permití nos drenta den boso kas, outo òf den boso seno di trabou. Felis anochi. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou.